Governu liuhusi Ministériu Koordenadór Asuntu Ekonómiku sei foka ba dezenvolvimentu joven sira ne'ebé iha talentu boot, kanaliza sira-nia matenek hodi bele kompete iha merkadu mundiál. Koordenadór Jerál MKE, Jorge Martins, hato'o asuntu ne'e iha eventu Nation Skill Competition The First Timor-Leste International Friendly Skills Competition 2024, ne'ebé realiza iha salaun Oka Haslarang, kinta-feira, loron 14 fulan Novembru tinan 2024. Jorge afirma, iha mandatu nonu governu, sira iha programa ida atu haree liu ba joven sira ne'ebé iha talentu boot, no MKE sei servisu hamutuk ho liña ministériu sira atu kria padraun iha sertu. Tanba daudaun ne'e, moris iha sékulu 21, moris iha era teknolojia informátika no dijitalizasaun nian, joven barak mak iha talentu, agora hein de'it hetan orientasaun própria ida atu bele kanaliza sira-nia matenek hodi kompete iha merkadu mundiál nian. Nonu governu nia mandatu, ami halo pembenahan ida. Ami haree katak ita-nia joven sira-ne'e iha talentu tebetebes sira-nia an. Tanba husi kompañia boot imi haree hanesan Tsuneishi ida plan bele atu mai halo investimentu iha ne'e. Nia halo testu ba solda. Solda tiba ba ita-nia joven. Ita-nia joven na'in 20 resin. Sira halo agrupamentu, sira-nia solda ne'e, ita bele dehan de'it well solda. Sira-nia solda ne'e, motivu de solda i sira-nia solda ne'e kompete ho standar internasionál ka, sira tama. Sira tama. Sira tama, maibé ita labele bá, ita labele bá tanba saida? Ita seidauk iha padraun ida para atu obriga ema simu ita-nia joven sira ho talentu ne'ebé ema dehan skill force, skill labor force ne'e. Ita iha barak hela. Agora governu fera uluk hela, liuliu MKE fera uluk hela, atu servisu liña ministériu sira atu kria padraun. Padraun ida sertu para ema Austrália bele mai solda ita. Ita mós bele bá solda iha Austrália. Ne'e, entaun husi ita-nia joven sira-nia matenek ne'e, ita-nia joven sira-nia talentu ne'ebé mak sira iha, ita tenta atu kapitaliza sira-nia forsa, sira-nia abilidade, atu bele kompete iha merkadu traballu internasionál. I labele dehan agora ne'e ita lakohi ko'alia ona Timor nia rekursu. Pergunta mai ita agora ne'e, ita atu buka Timor, ita hakarak ka lae buka rekursu Timor, rekursu umanu Timor, ita rekursu umanu Timor, agora se ita ko'alia Timor rekursu umanu laiha, ha'u pesoál, ha'u pesoál, maibé, tanba se ita hatete hanesan ne'e, ita-nia métodu atu buka rekursu umanu ne'e, ita tenke haree fila fali. Haree fila fali, tanba ita moris iha sékulu 21, moris iha sékulu teknolojia informátika, sékulu dijitalizasaun, jovens barak iha talentu agora. Hein de'it orientasaun própriu ida, hein de'it sistema própriu ida atu kanaliza sira-nia matenek, sira-nia abilidade, sira-nia kompeténsia atu kompete, atu influénsia merkadu mundiál, liuliu komérsiu, liuliu merkadu traballu, i para bele kompete ho nasaun. Se governu la obriga, governu la haka'as an atu haree lalais asuntu ne'e, ita nafatin sei tane liman, ita sei nafatin sei ita ko'alia dehan madeira ba kaer rasik kuda talin, pergunta ida mai ita, sé mak tuur kuda leten? Kaer kuda talin ita sei kuda atan karik. Tuur kuda leten ne'e mesti labele ida-ne'e. Tenke kaer rasik kuda talin, ita rasik kuda, ita rasik la'o, ita lori kuda leten. Ne'e ka? Ida-ne'e mak agora governu nia fiar katak kaer rasik kuda talin, tuur kuda leten, lori kuda. Labele kaer kuda talin, ema seluk mak tuur fali, la'o sai kuda. Ne'e labele. Governu, nonu governu fiar ne'e, agora ami servisu. Servisu integradu, servisu liña hotu kedas, ministériu hotu servisu hamutuk para ita haree. Dudu duni Timor ne'e bele ba oin ka. Se Timor ne'e ba oin, joven ne'e prontu ka. Se ne'e joven prontu, governu prontu, sosiedade prontu, ita suporta, ita prontu. Agora ita sai ona membru plena ba Organizasaun Komérsiu Mundiál. Ne'e, tinan oin ita tama ona ba ASEAN. Ne'e kompetisaun merkadu traballu ne'e mout la halimar. Se ita la brani atu halo diagnóstiku, ita la brani atu hatene ita-nia forsa traballu sira ne'ebé mak iha talentu, ne'ebé mak iha poténsia, ne'ebé iha kompeténsia, bele kompete, ita sei la fó leten. Enkuantu profesór Eskola Sekundáriu Tékniku Vokasionál númeru 1 Lospalos, Sidónio Pereira dehan, matenek ne'ebé sira iha bele motiva di'ak liután alunu sira hodi bele mai kompete iha kompetisaun hanesan ne'e. No tuir nia, manain ka lakon, ne'e la'ós kestaun, importante mak bele aprende di'ak liután no hetan mós esperiénsia kle'an. Ne'ebé matéria ne'ebé ami hanorin ne'e, balun relasiona ho soldadura ne'ebé ami dedika ba ami-nia alunus atu mai kompete. Maski limitadu, maibé ami hakarak. Ba ha'u manán ka la manán ne'e la'ós importánsia. Importánsia ne'e ami hakarak akompaña, ba buat ida foun ba. Nune'e mós Manuel dos Reis ne'ebé hola parte iha kompetisaun ne'e dehan, liuhusi kompetisaun ida-ne'e, sira bele hetan buat foun, no bele implementa iha futuru esperiénsia foun ne'ebé nia iha. Iha kompetisaun ne'e, bele tun joven sira barak no mós iha futuru ha'u fiar katak ami sei halo buat, implementa buat ida ne'ebé mak foun iha ita-nia rai. Tanba liuhusi oportunidade ida-ne'e ami bele hetan esperiénsia lubuk ida. Maske ami foin mak hetan tiha ninia dezeñu, mas ami haree, ami sente katak ami sei aprende buat barak, no ami sei implementa buat barak. Fahe tutan ba joven sira ne'ebé mak iha interese hakarak atu aprende. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.